Tau ib ntus no ces kuv tau zoo nyob lawm, kuv kuj tsis muaj mob qhov twg lawm, yeej pom tau hais tias zoo lawm, yeej tsis hnov mob qhov twg li lawm, kuv yeej noj tau ub tau no lawm. Zoo siab heev li os, thaum kuv tsis tau noj neb cov tshuaj ces nqaij qaib los kuv yeej noj tsis tau, nqaij nyuj los yeej noj tsis tau, kua txob los noj tsis tau, mob ncauj plab nrog thiab ces kua txob tej los yeej noj tsis laib li thiab ces noj yam twg noj yam twg los yeej mob li ces yeej nyob tsis tau li, tab sis mas tau neb cov tshuaj los noj tas ces tau ib lub hlis nkaus xwb ces kuv yeej haus los haus tau npias, haus tau cawv, noj tau nqaij qaib, noj tau nqaij nyuj lawm, kuv yeej tsis ua li cas lawm. Niaj hnub no ces kuv yeej nyob khov kho li. Kuv los kuv yeej zoo siab, kuv yeej zoo siab tias muaj neb pab tau kuv. Kuv yeej nyob li tej dab tsi kuv yeej tawm plaws hauv lub qhov tuag los yeej zoo siab tshaj plaws li. Yog tsis muaj neb mas xyov tes yuav li cas thiab, kuv yeej hais ncaj kiag tias yeej mob heev, yog muaj neb cov tshuaj na thiaj pab tau xwb. Ntawd kuj yuav paub tsis tau thiab na, yeej paub tsis tau thiab, yeej ua li koj hais uas nyuam qhuav noj ib xuv xwb ces yeej paub tsis tau hais tias seb nws zoo tu qab lawm los tsis tau zoo, tab sis mas tam li yus tus kheej yus mloog ces yeej yog zoo lawm thiab ntag. Yeej tsis hnov mob qhov twg, yus yeej noj tau ub tau no, haus tej haus cawv haus npias tej los yeej haus tau, yeej haus tau dua yav tas los thaum yus tseem mob no tas. Kuj yog txoj pom tias nws yeej zoo lawm ntau lawm, tab sis mas qhov uas zoo tu qab thiab tsis tau tu qab no tseem tsis tau paub thiab os.